أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: يا ولدي, wahai anakku, i'lam yaqinan, ketahui olehmu tanpa ada ragu sedikit pun, annaka, bahwa sesungguhnya engkau, illam ta'mal, bila engkau kadada begawi apa-apa, lam ta'khudh ujratal amali, kada akan bisa mengambil upah daripada gawianmu. Kita kalau handak dapat upah, begawi dulu. Dan setiap gawian ibadah itu upahnya pasti ada. Pasti. Asal ikhlas. Upah di dunia, upah di akhirat. Itu yang harus kita ingat, kita sadar bahwa gawian-gawian kebaikan, ke toko setiap hari, ke pehumaan mungkin ada setiap hari, atau pekerjaan-pekerjaan lainnya, kebaikan-kebaikan, maka upahnya dibari Tuhan. Satu di sini, di dalam dunia. Yang kedua, upahnya di negeri akhirat. Kita disuruh agar meutamaakan upah akhirat. Dan orang yang meutamaakan upah akhirat, itulah orang yang ikhlas. Apabila kita hanya menginginkan upah di dunia ini, itu orang kada ikhlas. Apabila bedagang, kita sadar bedagang ini ibadat. Turun ke toko, bulik sore, payu, alhamdulillah. Ini upah di dunia, ujungan dibari oleh Allah Ta'ala. Tapi kita kada mementingkan upah di sini. Yang kita pentingkan adalah upah di akhirat, yaitu kenyamanan yang kekal abadi. Studi banding, contoh yang dijulung oleh Allah tentang nyaman, ya nang upahan dunia nih. Ini jumbatan untuk menyadarakan kainikah nyaman. Nyaman tu kainilah. Duit ada, nukar ini kawa, nukar itu kawa. Kaini nyaman nih. Siapa nang kada handak? Siapa nang kada katuju? Makan apa aja bisa, nukar apa aja kawa, nya ada duit. Nyaman. Nah, Kainilah Tuhan ngaran nyaman itu. Iya, ya Tuhan, ini pang ngaran nyaman. Nah, urang yang waras akalnya pasti menginginkan nyaman ini jangan hilang. Terus menerus menikmati lawan nyaman ni nah. Tetapi harus sadar, nyaman yang kita inginkan belawasan ampun kita dan kita kada terpisah lawan nyaman itu adanya di akhirat. Nah, orang waras pasti menginginkan nyaman nang kada terpisah itu. Adapun yang di sini dinikmatinya, tapi inya menjadikan ini contoh dan bandingan. Semakin dibari nyaman, semakin meningkat handaknya lawan akhirat. Semakin inya dibari nyaman, semakin utaknya ni memilih nyaman yang kada sing pisahan itu pang. Apalagi inya pernah kehilangan nyaman, magin menyentuh lawan hatinya. Kainikah sakitnya kehilangan nyaman? Kalau unda handak nyaman yang cagar tapisah, unda cagar sakit. Tentunya unda mencari nyaman nang belawasan. Kada handak unda nyaman yang tapisah, maalang-alang pulang. Jadi pelajaran lawan inya, jadi perasaan perbandingan lawan inya, lalu kencang hati handak menuju akhirat. Nah, ini modal mautamakan akhirat daripada dunia. Inilah orang yang akan diupah di akhirat dan di dunia. Mautamaakan. Nah, cirinya orang yang mautamaakan, ciri bahwa inya bedagang payu syukur, kada payu kada papa. Nah, itu ciri. Nya kada mautamaakan nang di sini. Inya bisi keyakinan dapat aja kena upah. Pasti. Dan belawasan, kada tepisah-pisah. Di mana? Di akhirat. Kada papa ai di sini, tetap ai inya cangkal. Karena apa jadi semangat terus? Padahal ni payu kada tapi payu, bejualan kada tapi berhasil, behuma kadang-kadang banyak gagalnya, tetap aja semangat. Kenapa? Ada aja upahnya. Ada aja gajihnya. Gajihnya ada aja. Menenya aja nang kawan nang behuma aja kada berhasil, bungul ni nih jar. Bedagang kada tapi payu, bungul ni nih jar. Mananya hasilnya jar. Nah, kahandapan utak bepikir dikiraan hidup tu di sini. Lalu karena handap bepikir, bila bedagang yang di utaknya tu sugih, kadada di utaknya sugih dan pahala. Kada. Nya handap bepikir, ikas di sini aja, kada tambus, kada landang, kada panjang akalnya bepikir bahwa gajih dan upah itu di sini dan di sana. Nah, supaya kaduduanya ni dapat, utamaakan akhirat daripada dunia. Cirinya orang mautamaakan kada mempermasalahkan nang di sini. Nah, mudahan Allah beri taufik, hidayah kepada kita. Jadi nang betoko semangat, jangan pernah putus asa. Nang behuma semangat, jangan pernah putus asa. Huh? Nang berbuat baik di kantor, melayani masyarakat, jangan hidup beputus asa. Gajih sudah mahadang, upah sudah menanti. Asal landang bepikir. Sampai saking menghargainya Allah, membuang pepaci pun ada upahnya. Halus bendanya, kecil bendanya, tapi nilainya kena, haraga upahnya gaduk. Gaduknya di mana? Kada mau lagi tepisah nyaman tu lawan kita. Itu upah yang bijak dan sangat luar biasa. Nyamannya tu nah kada mau ampih. Oh, itu nang luar biasa tu. Di mana? Di sana. Di sini pang diupah Tuhan jua. Cuma ciri orang yang dapat kedua-duanya kadada mempermasalahkan nang di sini. Masya Allah. An, jadi barakat belajar, barakat badadangar, semangat ai terus ka pahumaan. Berhasil, syukur. Kada, ai gajihannya ada aja, jadi tatap pulang bahuma tahun kena. Kada putus asa, kada patah semangat. Eh? Iya kah? Orang yang ikhlas, orang yang mengaji tasawuf, orang yang belajar ilmu hati, bukan patah semangat lawan keduniaan. Bukan bapikir loyo, tambah lagi semangat. Kenapa? Tempulu di sini. Tapi itu tadi, dasarnya menggawi kebaikan, upah yang diutamakan akhirat. Kadada nang sia-sia. Oh, cangkal ai. Jadi petugas masigit, pokoknya gaji itu sudah pasti, jangan dipipikirakan lagi. Nyata sudah sabulan sakali. Itu kada usah dipikirakan. Di utak kita ini nih, nah, gaji ini kena di akhirat mudahan dapat. Ini nang penting. Nah, mautamaakan akhirat ini ciri urang ikhlas. Nah, mun mintu pang, talambat sahari ja, petugas pembagi gaji, uma tumbur. Bubuhan nang bagawi nih di masigit demo lawan ketua umum, sahari labihan, tatunda. Nah, berarti kan inya menggerunum, mehual, tanda inya mempermasalahkan. Yang rugi inya jua. Orang yang ini kada dapat akhirat. Kenapa? Karena tandanya ada di awaknya, mautamaakan tandanya. Jadi hatib hari Jumahat, kada usah mikirakan amplop. Kada usah. Tu ciri. Banyakkah urang mambari, sadikitkah, kada dibari urangkah, ranai, berarti kekuatan hati mautamaakan akhirat, dan ini kada kawa dipaksa-paksa. Apabila hati bujur mautamaakan akhirat, kada kawa didustai, dibarikah kadakah, ranai. Tapi bila mautamaakan nang di sini, sehebat apapun, bila bari urang sadikit menggerunum, itu kada kawa didustai. Bulik ke rumah, bukai lawan amplop. Bungulnya. Jadi jar nang bini, "Kenapa abahnya?" "Aku bemiminggu mengarang khutbah. Kada kakaruan guring, kada kakaruan makan. Amplop matus. Matus rupiah." Bungul banar. Hadang lu, jar nang bini, lihati pang. Oh, Bilal. Panitia tasalah julung. Duit Bilal taka hatib. Maka kebetulan lawan Bilal tahu giliran hari itu lawan nomor teleponnya ai. Kada nyaman jua, langsung menghidupi kendaraan, membawa amplop. Datang ke rumah Bilal, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Minta rela Bilal ai," jar. "Unda kada handak temakan duit nyawa." Ini nah tulisannya nah, Bilal. Handak kada handak nah, nda bulikakan lawan nyawa. Ada Bilal ni ranai. Beranai ai Bilal. Iya kah, jar Bilal. Oh, makasih ai, jar Bilal. Kada jua besuara apa-apa Bilal nih. Jadi jar si Hatib, amplop nyawa tu pang. Ah, sudah habis guru ai ulun belanjakan. Amplopnya ulun buang, kada tahu jua tulisannya sagan siapa. Abungul. Ada bawa ke sini gin duit nang tadi tu nah, kada jadi nda bulikakan. Han. Babulang nih. Tasbih kaya kedondong. Kada kawa didustaikan. Kalau memang mautamaakan akhirat, ranai. Mautamaakan dunia, manggarunum. Sedangkan yang kita inginkan ranai. Ranai itu kan diam, diam tu tenang. Supaya hidup ni tenang, akhirat. Tu Hatib misalnya tuh. Nah, apalagi ni parak bulan Maulid. Beuh. Sudah di WA. Siapa mengiau unda ceramah diskon 50%. Misalnya, ini kadada pang di Banjar kaya itu. Magin ketahuan bahwa kaduniaan. Nah, kita begamat membuktikan di toko begawi bulik, payu kah kada kah, tetap bulik tu. Nah, senyum terus. Kenapa? Gajih mahadang pasti, bapa besedih-sedih. Hah? Di sini adalah jamban. Baapa belelawas di jamban? Karena dunia jamban. Kena aja mun handak manyanyaman di luar jamban. Ya kalo? Nah. Julungi urang kulkas, andak di luar ja, jar kita. Jangan ke dalam jamban sini, mana kulkas? Beherani ja sudah, pina kajal. Kulkas pulang nang dua pintu. Bisnya ai, kada kawa behera lagi. Paksa behera di kulkas. Kan babungulan kalo. Kena aja kita di sana aja, nah, handak nyaman tu di sana aja, kada usah di sini. Nah, jadi mudah-mudahan barakat bededangar, oh, berarti unda ni jar kita baamal, beibadat, sembahyang duha, mbah tu pang pasti upahnya ada. Di mana? Di akhirat. Kenapa nyawa mautamaakan akhirat nang harus nyawa pertahankan? Ah, di situ belawasan. Nda biar sedikit tapi lawas. Kada papa, lawasnya nitu nah. Nyaman banar. Biar di sini tapi, anu, biar banyak tapi cagar hilang, kada nda. Betuyuk nda dapat upah di dunia tapi bapisah. Dikit di sana tapi belawasan, unda hakun di sana. Itu akal waras, akal waras. Illam ta'mal, bila ikam kada baamal, kada bagawi, lam ta'khud ujratal amal, kada akan mengambil pahala, upah, gaji. Kemudian syaratnya dapat upah. Nah, wa hukiya, dikisahkan, anna abdan min Bani Israil abidallaha, seorang budak daripada kaum Bani Israil zaman dahulu, beribadat kepada Allah siang dan malam, mukhlisan, Hal keadaannya benar-benar ikhlas. Sinina adidatan, bertahun-tahun ibadah itu tetap terus sudah dilakukannya. Fa aradal bari'u jalla wa ala ayyudhhira ikhlasahu lil malaikah. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin memperlihatkan kehebatan ikhlasnya si seseorang ini kepada malaikat. Karena yang tahu hebat ikhlas inya hanya Allah. Allah ingin kehebatan ikhlas inya ini diketahui oleh malaikat. Faba'atsallahu, maka mengirim oleh Allah, malikan, akan malaikat. Malakan, malakan, malaikat. Kirim Tuhan seikung. Malakan tadi yukhbiruhu, ditugasakan Tuhan, yukhbiru, memberitahu, hu, akan si hamba nang beibadat bertahun-tahun tadi. Ujar Tuhan, "Eh malaikat, turun nyawa setumat. Datangi Pulan bin Pulan, beritahu kepada inya, annallaha ta'ala yaqul, Allah, aku, jar Tuhan, padahakan malaikat ai, bepender dan apa, memasani." Jadi malaikat, "Siap, Tuhan. Apa pesan pian?" "Wah, ini, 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 ini," jar Tuhan. Turun malaikat tadi, sut, mendatangi lawan si budak tadi. "Ila mata tas'a hadzas sa'ya wa tut'iba nafsaka fil ibadah." Katanya malaikat, "Ini ada pesan dari Allah, hai ahli ibadat." Apa kata ahli ibadat pesannya Allah? "Sampai kapan kau berusaha sedemikian rajinnya? Wa tut'iba nafsak, wa tut'ibu nafsaka, wa tut'ibu nafsaka. Sampai kapan kau beuyuh-uyuh, meuyuhakan dirimu fil ibadah? Siang malam baibadat aja lawan Allah Ta'ala, sampai babila? Sampai babila?" Tahulah nyawa, jar malaikat, ni Tuhan nang bepadah nah, kada jar unda. "Wa anta min ahlin nar." Nyawa cagar dimasukakan Tuhan ke neraka. Fa akhbarahu al-malaku bima qala al-maula. Lalu malaikat tadi menyampaikan seperti itu. Faqala al-abdu fi jawabih. Lalu si hamba nang beribadat tadi menjawab, "Ana abdun." Hai malaikat, aku hambanya Allah. Wa sya'nul abdi al-ubudiyah. Tugas seorang hamba terus beribadat. Wa huwa ilahun. Dan Allah itu Tuhanku. Wa sya'nul uluhiyah la ya'lamuhu illa hu. Urusan Tuhan, alasan Tuhan, walaupun tadi dia ngomong memasukkan aku ke neraka, alasannya apa, kenapa, aku kada perlu tahu. Aku tugas beibadat, walaupun Tuhan memasukkan ke neraka, aku kada berhenti beribadat. La ya'lamuhu illa hu. Aku kada perlu tahu alasan Tuhan memasukkanku ke neraka. Aku hanya bertugas melaksanakan tugas beribadat. Faraja'al malak ila rabbih. Bulik malaikat, takakajut jua menjawab, mendangar jawaban ini. Lapor lawan Tuhan. Wa qala ilahi anta ta'lamu sirra wa akhfa, wa anta ta'lamu ma qalahu abduka. Tuhan, kada harus panjang lebar ulun bekesah lawan pian. Pian tahu segala-galanya. Apa yang telah dijawab oleh si budak itu tadi? Faqala Allah. Apa kata Allah? "Idza kana hadzal 'abdu ma'a dha'fi lam yarji' 'anna, fa kaifa narji'u 'anhu ma'a karamina?" Kalau seorang hamba yang benar-benar hamba, padahal dia perlu surga, padahal dia perlu nyaman, tapi inya hamba yang bujur-bujur sadar jadi hamba, lam yarji' 'anna, kada ampih jadi hamba, kada mau ampih jadi hamba, terus saja jadi hamba, padahal unda habari sudah neraka, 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 tetap inya jadi hamba, ujar inya hamba tugas tetap laksanakan. Fa kaifa narji'u 'anhu ma'a karamina? Bagaimana inya kada ampih, inya kada bajauh, inya kada bapaling dari kami. Dangar kalo nya malaikat, inggih jar malaikat, kada mau ampihnya baibadat lawan pian, tetap inya karena ulun hamba tugas terus laksanakan, biar kada diupah, biar masuk neraka. Jadi jar Tuhan, eh malaikat, bagaimana aku berpaling daripada inya padahal aku pemurah? Eh malaikat, isyhadu ya malaikati, seluruh malaikat, ujar Tuhan, saksikan, anni ghafartu lah, aku mengampuni seluruh dosa-dosanya, apapun yang inya lakukan. Nah, jadi di sini kisah ini kata-kata sederhana satu, jadilah hamba Allah. Itu bujur jadi hamba. Apa cirinya hamba? Jangan banyak tanya. Itu aja. Jangan bore. Wa sya'nul uluhiyah la ya'lamuhu illa huwa. Baibadah, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, sembahyang pulang, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Bala ja nang dapat, bala ja nang kita terima. Jangan pernah gatal muntung ini handak tahu alasan Allah. Belajarlah untuk mengerti. Bila mau belajar mengerti, insya Allah kada akan gatal untuk bertanya. Karena orang yang gatal bertanya karena kada mengerti. Seandainya inya mengerti, kada akan gatal untuk bertanya. Apa yang harus dimengerti? Setiap perbuatan Tuhan pasti mengandung hikmat. Selesai. Setiap perbuatan Tuhan, setiap keputusan Tuhan pasti bagus. Pasti ada hikmat. Sadar, mengerti, paham, ranai. Tambah terus semangat, aku hambanya Allah, apapun yang diperbuat Allah kepada aku, aku kada masalah. Aku belajar terus mengerti Allah. Aku hidup ingin mengerti Allah. Aku tidak ingin Allah mengerti aku. Tugasku mengerti Allah, bukan Allah yang mengerti aku. Kaya apapun kelakuan Allah, aku belajar mengerti. Bukan Allah yang ngerti aku. Ni kada tapaling. Kita nang bungul tambuk oon nih. Ah, mbah sembahyang duha, paangkat tangan, kapiak kelihatan. Berarti kada bebaju tu leh. Allahumma inna duhaa duhauka wal bahaa bahauka. Wah. Sampai kepada, ya Allah, jika rezeki ulun di atas, turunakan. Amunnya di bawah, keluarakan. Amun jauh, parakakan. Amun parak, nyamanakan. Amun cagar haram nang datang, jangan, cariakan nang halal. 9 tahun sudah menggawi duha, kada sing sugihan. Gara-gara ini nah, nang digaris bawahi, kada belajar mengerti, gatal. Gatal ni muntung betakun. Gara-gara kada belajar mengerti, gatal. Ya nang akhirnya suatu hari maangkat tangan, kada lagi inna duhaa duhauka, ampih. Doa yang terucap, kenapa Tuhan kada mau menyugihakan? Kenapa pian lambat, Tuhan? 9 tahun udah, ulun jam 9 pagi tetap sembahyang duha. Kenapa pian kada meherani ulun? Tuhan, lain sudah. Gatalnya muntung betakun gara-garanya kada belajar mengerti. Coba belajar mengerti. Ana abdun wa sya'nul abdi al-ubudiyah. Kita hamba. Tugas hamba, laksanakan tugas. Apa yang paling penting? Belajar mengerti. Wa huwa ilah. Allah Tuhan kita. Wa sya'nul uluhiyah la ya'lamuhu illa hu. Kaya apa Tuhan? Apa yang diputuskan Tuhan, kita kada harus tahu apa alasannya. Mudahan kawa maamalakan. Belajar terus lah. Ya lah. Dan mudahan. Ya lah, ini jadi nang anum-anuman ni nang kuliah terus saja kuliah. Karena sampai kepada dapat titel melamar. Lamar begawi dulu, hanyar melamar kawin. Dapat gawian sudah, alhamdulillah. Terus melamar, cari bebinian. Jangan lalakian. Kawin. Cari pulang nang mendukung lawan sorang untuk belajar mengerti lawan Tuhan. Hidup kada handak tahual lawan Tuhan, handak mangarti. Nang laki begawi, bulik sore dapat duit 50.000, ujar nang bini, "Makasih ya Allah, laki ulun bawakan duit." Oh, mencium tangan laki. Muah, muah, muah. Makasih yang, makasih. Makasih ya Allah. Betatawaan. Karena mengerti. Orang yang mengerti, ranai. Tugas hamba belajar mengerti, bukan dimengerti. Kalau ingin Tuhan mengerti kita, camuh am dah dunia persilatan. 50.000 dapat Tuhan, sikitnya. Tuhan padahakannya, tambahi lagi Tuhan ai. Ini dikit. Tuhan suruhnya mengabulakan hajatnya, memperhatikan dirinya, meiihakan kahandaknya. Maka bila Tuhan beindah, meraju, muntung meranyau. Tuhan, kenapa gerang pian? Sangit banar kalo lawan ulun. Urang-urang disugihakan, ulun kada. Pian nih. Cuba pikirakan. Tuhan suruhnya bapikir. Ya. Seandainya ada nang kaya itu manusia, mun lalakian, jangan kawin dulu, belajar dulu. Supaya jangan meranyau. Kena ngalih bini menggaduh nang meranyau tarus. Nah, mun ada bebinian pulang nang, ya Allah, Tuhan digurunuminya tarus, Tuhan jadi gurunuminya, apalagi laki. Tuhan digurunuminya. Ya Allah, kenapa penyakit ulun kada sing sembuhan, ya Allah? Bebangkak iya. Kenapa gerang? Wa sya'nul abdi al-ubudiyah. Harusnya hamba belajar mengerti, bukan dimengerti. Belajar mengerti. Jar Tuhan, nyawa ahli neraka, siap ya Allah. Ayo, ni nang hamba hakiki ni. Allah. Mudahan, mudahan. Ini modal untuk dapat upah. Jadilah hamba. Nah, cirinya kada panggarunuman, kada banyak tanya, kada bore. Anak 11 lalakian seberataan, ranai ja. Bepikiran positif aja ya, mungkin anak kesebelasan nang ini pertama dulu lalakian seberataan ni kena nyaman inya maongkosi unda kena bilanya sudah tuha-tuha. Nah, bepikir positif aja pang. Ini nang ngaran hilang pikiran positif, lalu gatal betakun, "Tuhan," jar. Asal bagus saja pang dulu, minta bebinian Tuhan lah. Wah, lahir nang katiga lalakian. Betianan pulang bini. "Ya Allah, mudahan bebinian ya Allah ai." Lahir pulang, ora lalakian pulang sampai 11. Nang ka-12 betianan pulang bini. Ini dasar paninianan. Betimbai selawar aja. Bangkak parut bini. "Tuhan, ini nang ka-12 nah Tuhan. Bila pian kada mambari Tuhan ai, kada usah ulun dibari anak." Wah, meranyaunya. "Ulun minta ya Allah bebinian." Awas kada. Nah. Tuhan maha bijak, nang keluar wadam. Nah, jar Tuhan, sempurna, lelaki ada, bibini ada. Nah, wadam asli itu kan alatnya di sini, lalakian ada, bebinian ada, itu wadam asli. Kalau nang lalakian tapi itu wawadaman. Itu wawadaman ngarannya, kada wadam asli. Syukuri bila wadam asli. Asal asli wadam, syukuri. Jangan ada barang nang kada asli di awak kita. Ya Allah. Barang KW dikahandaki. Kan. Bibir nang kandal dioperasi tipis. Bahannya plastik. Ya nang berokok lilih ta. Bahan plastik. KW, KW. Kada asli. Urang syukuri barang asli. Ya, ikam aja betutukar barang handak nang asli. Ini asli nah, asli. Hah, bebinian dah. Ya Allah, bebinian. Nang plastik tu nyawa palar. Allah. Plastik dimasukakan ini. Ada aja barang asli. Kawin, kawin. Nah. Bila bebinian tah handak melahirakan, lambat keluar, julungi mainan. Ampun abahnya, masukakan ke dalam nah, mainan julungi. Ai mainannya nya. Ai mainannya nya. Keluar am inya. Unda handak diludahi tarus inya. Nah, urang mesin mahadap itu, dus, dus, dus. Jadi bila bini tu lambat beranak, anu, bawa bejajalan dulu, suruh laki sini, sini, sini dah. Napa jar nang laki? Mainan-mainan. Julung lawan anak tumat. Oh, masukakan ai nah. Anak nih, oh, mainan hanyar nya. Keluar am inya maumpati. Nya kakanakan ni katuju mainan. Jangan kakanakan, nang tuha gin katuju ai jua. An dimapa lagi? Urang bahari sudah bila pina lambat malahirakan tu, anu, julungi mainan. Ih. Bila sudah pembukaan satu tu tutui. Bulih, bulih takuni ja bubuhan dokter. Tutui dulu. Barii mainan dulu. Ianya Mbah Gonol betakon lawan mamanya, rajin nang mainan masuk wadah ulun tu mananya janya. Allah, Allah. Bujuran. Ini bebinian-bebinian dah, nang bila handak melahirakan pina sandat, pina lambat. Ya Allah, minta banyu lawan tuan guru, lawan minta banyu lawan laki. Nah, bisa taharat banyu laki ni kam. Banyu tuan guru. Dimapa lagi sudah aku ni nah. Minta banyu dulu nang, oh, minta banyu pelungsur lawan guru, trok. Laki nah minta banyu jua tu. Banyu apa ja nang laki, unda kada bisa bebacaan. Banyu nitu. Bagamat, bini handak melahirakan jan pina unggat banar. Ini menjulung mainan ja. Nah, menjulung mainan. Jadinya luncur keluar. Alahan pada minyak zaitun. Nah, ini ilmu mudah-mudahan. Jadi nang bedagang-bedagang, nang behuma-behuma, nang apa-apa satu. Wa sya'nul abdi al-ubudiyah. Tugas hamba mengerti. Selalu mengerti, bukan minta dimengerti. Gawi terus, positif terus berpikir. Berpikiran sangka baik terus lawan gawian Tuhan. Itu hamba. Ada Tuhan, wa sya'nul ilah atau wa sya'nul uluhiyah. Adapun alasan, adapun urusan Allah, la ya'lamuhu illa hu, kada harus kita tahu. Hanya Allah yang tahu, artinya kada harus kita tahu. Jangan banyak tanya. Kenapa yu muha unda kaini jar? Nah, jangan banyak tanya, syukuri. Dong jua behidung, bemata, bemuntung. Nah. Sian. Nih, bulu mata kada labat, diganti nang palsu. Nang asli ni ja nah, bagus nah. Ini mangganti lawan mata anu bulu sapi. Mata sapi itu nah. Oh, lo lentik lo. Gonol pada hidung. Ke salon kada bepadah lawan laki. Bulik dari salon, "Assalamualaikum." Jadi jar nang laki, "Cari siapa?" Kada pinandu laki. Mat, bulu mata lentik, oh, hidung bemancung, bibir betipis, dagu bepanjang. Mencari siapa jar. An, jadi nah, ada ja bulah disyukuri, Bu ai. Kada papa pian, santai ja. Nang di bawah tu, Bu ai, bila sudah lerot kada usah gin dioperasi. Dah ai, selerot-lerotnya. Jadi pelajaran bahwasanya di dunia ni kada belawasan, kena mun handak kada lerot di akhirat. Lah mula robo. Jar jar lerot-lerot. Ujar kai, aku lawan nini ikam ni nyaman bakatuha. Kanapa kai, bahari waktu bujang aku lambat mamasukakan, mbah sudah jadi nini kai ni mandusur, jar sidin. Nyaman bakatuha. Nyaman bakatuha. Asli nyaman bakatuha. Lagi bujangan jar sidin ngalih mamacah bujang. Mun sudah tuha ngini, ha, kada barasa masuk jar sidin. Ya nyaman bakatuha tadi. Kadada halangan dan rintangan. Kan kai handak baloloco. Nyaman bakatuha hidupku jar sidin lawan nini ikam ni. Ah, udah. Kena ni ai, kena Bu ai di akhirat pian. Huhu. Allah. Ku matii dulu nah. Tes, tes, hidup lagi. Tesalah am di hadapan ni nang bujang-bujang. Bulik mengocok nih. Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, sebagaimana kami Engkau senangkan di dunia, senangkan kami jua di negeri akhirat. Amin, amin, ya Allah. Istilah ke warung bulik, napa jar nang kawan nukar sabun jar Allah. Kira nukar rokok. Mudahan lah, mudahan. Kaya apa kah? Pokoknya hadapi dengan husnuzon. Hadapi dengan pengertian. Kita hamba, kita belajar mengerti, bukan untuk dimengerti. Jangan mengharap pengertian. Belajar mengerti, bukan mencari pengertian. Orang mau mengerti, mau kada, kita kada harus membahas itu. Kita yang harus mengerti orang. Kita yang harus memahami orang. Jangan pernah berharap orang mengerti kita, kita yang ngerti orang. Jangan pernah berharap orang baik dengan kita, kita yang baik dengan orang. Akhlak namanya. Budi pekerti namanya. Ya waladi isma' hadithan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai anakku, dengarkanlah yang kusampaikan ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Madza yaqulu, apa pendapatmu? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu qabla an tuzanu. Hisablah dirimu sebelum semua hisab benar-benar terjadi. Timbanglah dulu sebelum beramal, sebelum timbangan asli yang menimbang amalmu. Semoga, ya kah, Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Seandainya satu dusta yang pernah kita ucap di dalam dunia, Allah kada ampuni itu, betapa, bayangakan, gunting neraka yang akan memutus, memagat ilat ini terus menerus, tiada henti, satu dusta. Seandainya Allah kada maampuni, berapa lama kita di neraka? Bayangkan, hayal, gunting neraka tak, pagat sambung pulang, pagat sambung pulang, pagat sambung pulang. Na'udzubillahi min dzalik. Takut kita kepada Allah. Belum lagi, seandainya Allah kada maampuni dosa jinah kita, bara-bara api neraka akan diberubui di kemaluan kita. Dan itu terus-menerus kita rasaakan. Na'udzubillahi min dzalik. Datanglah kepada Allah di tengah malam. Bayangkan, satu dosa Allah kada ampuni, kayapa kita? Satu maksiat Allah kada maampuni, kayapa kita? Datanglah kepada Allah. Mau mengangkat tangan ataupun kada, ucapkanlah dengan bahasa hati yang tulus dan penuh harap, "Ampuni ulun, ya Allah. Ampuni ulun, ya Allah. Ampuni ulun, ya Allah." Di tengah malam, di tempat yang sunyi, ngomong sama Allah, "Ya Allah, ampuni, ya Allah." Terbayang bahwa satu dusta Allah akan menatak ilat kita. Kalau Allah kada maampuni, siksaan itu luar biasa. Belum lagi dosa yang lain, belum lagi dosa yang ini, belum dosa yang itu. Allah akan menghukum. Kalau Allah kada maampuni, datangi Allah. Datangi Allah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu qabla an tuzanu. Hisab dirimu. Anggap kamu sudah dihukum. Anggap kamu punya salah ini, kamu dihukum ini. Kamu punya salah ini, kamu dihukum ini. Hisab. Kita orang awam, hanya satu jalan keluar. Ampuni kami, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Bayangakan hukuman nang luar biasa, pernah menyuntan mangga urang, kaya apa tangan ini kena di neraka. Kaya apa awak ini menyandang jilatan neraka. Kada tahan, ya Allah, kada tahan ulun, kada tahan, ampuni ulun, ya Allah, ampuni ulun. Biar mata ini menangis. Apabila air mata karena takut dengan dosa, menangis keluar air mata, maka air mata itu nanti jadi saksi dan jadi telabang bagi api neraka. Biar nangis no, ya Allah, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Ulun kada tahan dihukum ya Allah, ampuni ulun ya Allah. Saat kata minta ampun masih berharga, saat istighfar masih punya nilai. Hah? Nanti bila sudah di akhirat, kalimat minta ampun sudah tidak berharga. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu qabla an tuzanu. Wa qala Amirul Mu'minin Ali karramallahu wajhah. Nah, jadi mudah-mudahan berkat kita sadar, pertama kita banyak dosa. Kita minta lawan Allah keampunan yang luar biasa. Terus di antara dosa kita, kita terlalu lama kada mengerti sebagai hamba. Minta ampun. Banyak menyalahakan Allah, mehual Allah, menanya-nanya kepada Allah. Allah terangkan sudah bahwa ini kasih sayangku, masih kita mehual. Kita kada handak yang ini, kita handak nang sesuai kehendak kita. Allah kasih kita miskin, kita kada terima, kita handak sugih, itu yang kita kehendaki. Kita suruh Allah ngerti kita, bukan kita ngerti Allah. Ya Allah, ampuni ulun ya Allah, banyak dosa lawan pian, banyak kada adab lawan pian, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Maka di tengah malam menjelang subuh, kalimat minta ampun adalah kalimat paling indah yang kita ucapkan. Wabil ashar hum yastaghfirun. Di waktu sahur tidak ada kata yang paling indah selain ampuni ulun ya Allah, ampuni ulun ya Allah. Banyak kada mengertinya lawan pian, banyak nang kada pahamnya lawan pian, belum lagi dosa-dosa nang ulun gawi. Sandal urang ulun ambil, mangga urang ulun cuntan, belum lagi dosa ini, dosa itu, ya Allah, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Ya kalo, bah laporan-laporan di masigit rancak kehilangan sandal, kehilangan helm, ya kalo, kehilangan apalagi gelang jam. Nah. Tapi nang kehilangan jangan sedih lah, karena itu jar musibah kecil. Sandal pian hilang di masigit, jangan sedih, karena itu musibah kecil. Sesungguhnya musibah yang besar, sandal itu kada suah ka masigit. Nah, itu nang paling gonol. Kalau sandal pian hilang di masigit, itu musibah kecil. Berarti sandal itu ka masigit. Tapi musibah paling gonol, sandal tu kada suah ka masigit. Nah, berarti lawan urang-urangnya berarti ta. Mudahan tengah malam bangun, apalagi bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah, dasar beberkah. Masya Allah, tebaca istighfar, tegawi tahajud, tanpa beistilah bangun karena sahur. Ah, ya Allah, ampuni, ya Allah, ampuni, ya Allah. Bulan penuh berkah. Bulan lain berkah jua. Nah, mudahan-mudahan kita kawa maamalakan belajar mengerti Allah. Kada harus Allah yang kita suruh mengerti kita. Belajar untuk memahami Allah, kada harus Allah nang harus disuruh memahami kita. Bila handak minta sugih harus dikabulakan, bila handak minta sehat harus dikabulakan. Kekanakannya pang kita. Ungah, manja, dan memaksa Tuhan untuk mengertinya pang kita. Kita yang belajar mengerti Allah, kita yang belajar menyukuri Allah, kita yang belajar untuk berterima kasih kepada Allah. Bukan memaksa Tuhan, bilanya Tuhan kada membari meraju, itu bukan hamba. Nah, Orang yang benar-benar jadi hamba dapat upah dunia dan akhirat. Namun inya saat dibari di dunia, inya tidak mempermasalahkan, tetap akhirat. Bahkan sampai kepada satu level, makom, kedudukan yang tinggi, kala Allah kada memberi dia surga, dia tetap raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Aku belajar mengerti Allah, kada harus Allah selalu harus mengabulkan hajatku, harus mengerti aku. Kalau Allah bilang aku ahli neraka, aku harus tetap beribadat, karena pasti putusan Allah punya alasan yang walaupun aku kada harus tahu apa alasannya. Yang jelas aku hamba. Allahu Akbar. Sampai kaya itu hati hamba yang hakiki, yang punya hati suci dan bersih, tetap jadi hamba Allah. Nah, Allah berjanji, orang yang benar-benar jadi hamba Allah, inni ghafartu lah, aku ampuni semua dosa dan kesalahannya. Aku ampuni. Kalau sudah Allah kada marah, itulah kebahagiaan hamba. Kalau Allah sudah sayang dan cinta, itulah kebahagiaan si hamba. Mudah-mudahan Allah melajari kita, mendidik kita, memudahkan kita, menolongi kita untuk menjadi hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Insyaallah kita tambah lagi kena penjelasan di minggu yang akan datang. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.